Hér sýni ég hvernig ég set vídeo inn á YouTube rásina mína og ég er búinn að logga mig inn þannig að ef þú ert að koma inn á eins og inn í Outlook og ert ekki komin inn maður sjóðum sem maður setur þá inn að sjálfsögðu youtube.com og þarft að byrja að fara hérna í sign in setur inn slóðunina og heldur áfram inn og auðvitað að þú hefur ekki átt ekki tilrás þá þarft að byrja bara að búa að skráði inn og auðvitað að þú átt ekki tilrás þá þarft að byrja auðvitað að búa þér til aðgang að YouTube hérna ég komin með annað vafra þar sem ég skráði inn og að youtube.com og ég íti smelli hérna á plusin hérna sem er pínliti mynd hérna af svona videokamera með plusa ég smelli á hana og svo ég upload video dreg svo videoskjalið inn sem ég ætla að setja inn og meðan það að byrja að uploadast ég sjáum hérna að byrja að uploadast að þá get ég ákveðið titil og búið til lýsingu og eitthvað annað, og annað slíkt Ég vel hérna hvaða skjámynd, ég vil að komi alveg fremst og á hvaða playlist ég vil að fara inn á Þannig að ég að búa mér til nýjan playlista sem heiti Zoom og ég vil að hann sé public Þannig að ég segi bara create haka svo við Zoom segi done Nei, hann er ekki, þetta er ekki gert fyrir börn og svo fyrir henni í fleiri svo stillingamöguleikar og get sett hér að því ég með Outlook líka þannig ég set svona merkingar svona eins og lilla merki með það og hann að vel svona hvaða tungumál á þessu sem íslenska Icelandic Masjá Þetta orðin í dag sem ég tók þetta upp þannig bara smetla það Video location, skiptir ekki máli og ég vil að þetta með Creative Commons leyfi sem opið afnota leyfi já Kategóri flokkunin Education leyfa athugasemdir, já og setja svo bara next á þetta og það addan endscreen, nei ég held sér ekki með slíkt, nei slíkt þannig að ég segi bara næsti save for public, ég ætla að gera public þannig að ég þarf að geta vel neinaður í hana þetta slóðin sem að ég ætla að vísi og ég publisa þannig að nú get ég sent bara slóðina eða ég vil setja þetta vídeo inn á vefsíðu og byrta þannig, þá er ég með það hér og myndi þá kópa það og ég get líka deilt í á samfélagsmiðlum og svo bara loka ég þessu og þá er þetta ég get ég bara afrita slóðun og sent eða eitthvað annað, allan að þetta komið hérna núna inn í YouTube rásina minna